fakafeʻiloaki ʻo e konifelenisi hono 95, ko e 614 ʻo e himi. 614 ʻo e himi, ʻoku kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻOku tau kei moʻui mo femāmātaaki, fakafetaʻi mo tau maluʻi he Tamai Fakalangi. Ko hai ʻe lau ʻa e kovi, ʻa e feinga mai ʻa mate, ʻa e tau ki tuʻa mo loto foki, talu ʻetau māvae. Tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 42 e vahe, 10 ki hono 12. ʻAisea vahe 42, veesi 10 ki hono 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Hiva kia Sihova ha hiva foʻou, fai hano fakamālō mei he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA kimoutolu ʻoku hāʻelea ʻa e tahi mo hono fonua, ʻa e ngaahi motu mo e nofo ai. Ke ʻofa ʻaki honau leʻo ʻi he toafa mo e ngaahi kolo ʻoʻona. ʻA e ngaahi pilisi ʻoku nofo ai ʻa Keta. Hiki mavava ʻa e nofo Sela, ke nau kalanga mei he ngaahi tumutumu moʻunga. Ke nau tuku kia Sihova ʻa e kolōlia, mo fakahā ʻi he ngaahi motu hono fakamālōʻia. ʻĒmeni. Tau. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻoku mau fanongo ki ai he folofola, fakahinohino mai kiate kimautolu, ʻo fakatātā ʻi he ngaahi motu, ʻe fai ki ai ʻa e hiva mavava mo fakalāngilangi, he ko e ʻOtua koe ʻo e ʻunivēsi ko eni. Kuo hāʻele ai e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻoku meʻa mai ai ʻa Lord Havea Tuʻihaʻangana, kae ʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga mei he puleʻanga, Sea ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, Faifekau Pule Mālōlō, Vahefonua Tongatapu, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea meʻa heni e kau fakafofonga, ko e kau fakafofonga pāloti, mo e kau fakafofonga kaumeʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva, koeʻuhi ke mau fai ʻa e meʻa totonu ke mau fai, ko e hiva mo e fakalāngilangi ʻo e ʻAfiona. Neongo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau lava mai ai, ka te mau fakakaukau loto ki he kolosi, ʻa ia ʻoku mau lava kotoa ai ke hao ki he puleʻanga mo e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Mau fakaafeʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, hifo mai ke tāpuaki, mo ke fakamonūʻia, mo ke fakakelesi ʻa e feohiʻanga, kamataʻanga ʻo e konifelenisi 95. Ko ʻemau kole ia ʻo fai ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lava ki ai ʻa Pouono mai taimi ko eni. Hāʻele ai e kau kolotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko ē, ʻa mai fale Fakamoheofo. Ko e taimi ka nōpele Haveatu ʻi Hanganga, ʻe ka lotu pou, ʻo ʻeke fonua. Fakatapu atu ki he Kavakusi, ʻa mai fale matāpule. Fakatapu atu ki he Palēmia, ʻa mai kau minisitā mo e kau ngāue kotoa pē ʻo e puleʻanga, kau kau fakataha he kolotu, he efiafi ko ē. Fakatapu atu ki he Palesiteni Mālōlō, Faifekau Toketā Fred Mole, ʻa mai kau faifekau kotoa pē, kau kau fakataha he maʻalali ʻo e kolotu, ʻo feʻiloaki ko e Konifelenisi ko eni ʻo e taʻu 95. Fakatapu atu ki he ngaahi kolo kotoa pē ʻoku vaheʻi ʻa e fatongia fakakakato, fakakoloa ʻo e feohiʻanga ni he efiafi ni, Faifekau Pule Vahefonua, ʻa mai Setuata Lahi, Mālōlō Vahefonua Nuʻusila, ʻa mai hoa e Puleako ko Siuʻatupou, naʻa ku ʻi heni fakafofonga ʻetau kolotu ʻo e efiafi ko ē, fakakoloa e feohiʻanga he efiafi ni. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau setuata, ʻa mai kau fakafofonga kotoa pē, ko e Pilinisi Kakato, Sekelitali Lahi, ʻa mai Palesiteni ʻa e Siasi, Faifekau Toketā ʻIo. ʻA mai kimoutolu kotoa pē, kau fakafofonga. ʻO pehē ki he Konifelenisi Kakato, taʻu 2018. ʻA ia ko e Konifelenisi hono 95. Fakatapu atu ki he kau pule hiva, ʻa mai kau fai hiva. Pehē ki he ngaahi hiva ʻeiki ko eni, kau kau fakataha he maʻalali ʻo e fatongia he efiafi ni. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau kau fakataha, pea mou meʻa mai heni, kau kau fakataha he fakamaauʻanga. Fakakoloa ko eni, fai ʻOtua maʻatautolu he Konifelenisi ko eni. Kae ʻatā kiate au ke fakakakato atu e fakafeʻiloaki ʻetau kolotu he pō ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, hangē ko e lotu fakakamata ki he feohiʻanga ni. Ko e ngaahi lelei mo e ngaahi monū mo e tāpuaki kotoa pē, fakakoloa kitautolu he Konifelenisi ko eni. ʻIa ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga. Konifelenisi fakamuimui pē naʻe fai ʻe Vahefonua ni he taʻu 1996. ʻOsi ʻene kau ʻo tutupu. Tau fakafetaʻi, tau laumālie ko e fakakoloa kuo fai, tau toe foki mai, ke tau kau fakataha he kolotu maʻalali he efiafi ko eni, ko e fale fakamanatu ko eni ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻEne ngaahi maʻimoa kotoa pē naʻe fai he fonua ni. Tau lau tāpuaki he taʻu 20 ko eni, tau fakafetaʻi, fakalava ki he lelei naʻa ʻio. Ka mai taimi ko eni, ʻa e hāʻele ke fakakoloa, ke fakalāngilangiʻi Konifelenisi ko eni hono 95. ʻIkai ko ia foki, tau tui kotoa pē, tau fakafetaʻi, faingamālie kotoa pē, fakakoloa kitautolu, Konifelenisi ko eni, tau toe lava mai ʻo aʻusia, ʻo mou meʻa tonu ki he kolosi fakamisiteli ko eni, ʻa ia naʻe hā he ʻaho 26, taʻu 1975. Pea tau lau ko e tāpuaki mo e monū, ʻo tutu ʻo fai maʻatautolu he efiafi ko eni. Pea tau lau tāpuaki kitautolu eni, ʻosi ʻene taʻu ʻo tutupu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻene hā foʻou ki he Vahefonua ni, fatongia ko eni. Fuoloa ʻemau fōtua he Feʻoneʻone. Kae ʻikai ke mau kei lava fakakakato e fatongia ko eni, fakakakato e fatongia ki he tuʻu ʻa e fuakava. Kae fakafetaʻi, faingamālie kotoa pē ʻo e taʻu ko eni. Hāʻele ʻEne ʻAfio, ʻa mai Fale Haʻamoheofo, ʻo e Tuʻi Haʻapai, honau motu ni. Ke lava meʻa mai ai houʻeiki. Ke lava meʻa mai ai Palēmia. ʻI heni mo e Palesiteni, kae mai Sekelitali, kae mai kau faifekau, kae mai kau fakafofonga, kae mai kimoutolu kotoa pē, mou lava mai mei muli. Kae mai ngaahi vahefonua ni ke tau kau fakataha he maʻalali ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki mavahe ia ʻi he vahefonua ni he taʻu ko eni. Ka tau lau ko e tāpuaki mo e monū ʻe fakakoloa kuo fai maʻatautolu. Neongo teʻeki fakakakato e fatongia ni. Ka talitali fiefia, talitali lelei kimoutolu he vahefonua ni. Faifekau Pule, kae mai ʻEiki Kōvana Haʻapai. Pea fakafetaʻi, fakakoloa kotoa pē kuo fai maʻatautolu he kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ko eni. Ko e pō ko eni, ko e pō ʻo e maʻalali. Pea ʻoku matalahi e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakatatau ki he fakakoloa kuo fai maʻatautolu, fakatatau tauhi kotoa pē ʻoku fakakoloa ngaahi fatongia kehekehe ʻo e fonua ni. Pea ka maʻa e lotu pea tau lau tāpuaki he efiafi ko eni. Pea ke tau maʻu e faingamālie ke tau toe kau fakataha he fakamahinoʻi, ke fakamahuʻingaʻi ʻa e kolosi ko eni ʻoku hā fakamisiteli he fonua ni. Tau fiefia pē foki ko e kolosi ni, naʻe hā ia ʻi ʻAluano, he taʻu 1975, ʻOkatopa, ko e fakamahino ia e taʻu ko ē naʻe lava senituli ai e konisitūtone ʻi Tonga. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi pē kimoutolu e ngaahi talanoa ko ē ʻo felāveʻi, naʻe ʻafio heni ʻa Siaosi Tuʻuluaki ʻo tali ai e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻo e lotu. Fai hono papitaiso, fakakakato e fatongia malanga, kae fakakakato e ngaahi maʻimoa kehekehe he kiʻi motu ni. Tau lau tāpuaki mo lau motuʻa ʻi he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi ko e kaveinga ʻo e konifelenisi ko eni. ʻIkai ko ia ka ko e meʻa heʻetau uike lotu naʻa tau fai hūfia, fakatefito e meʻa kotoa pē heʻetau kau fakataha mo ʻetau ʻunuʻunu mai, ke tau maʻu ha ivi mei he kolosi, fakakoloa kitautolu e ngaahi fatongia e lotu. Fakakoloa e ngaahi fatongia he fonua, kae ʻumaʻā e puleʻanga, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e koloa ia ʻa e konifelenisi ko eni, ke tau lava fakataha pea fai fokotuʻutuʻu ʻo tau hūfia e kaveinga ko eni, ke fakamahuʻingaʻi ke tau ʻunuʻunu kotoa pē ʻo maʻu e ivi ko e mafai mei he kolosi, fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē, tau lava fakakakato e ngaahi fatongia e lotu. Pea tau lava ke tāpuaki mo e monū maʻatautolu. Mau fiefia lahi pē ki he ngaahi fonua ni. ʻIkai ke puli ʻiate kimautolu ʻemau masiva mo ʻemau vaivai. Mau fiefia lahi, lahi ange ʻemau fiefia, ʻemau ʻamanaki ko e meʻa te mau lava fai he konifelenisi ko eni. Kae fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakoloa e fonua ni, hāʻele ʻa e Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Hono hāʻele ʻa e motu ni ke fakamahino, kae meʻa mai mo e ʻEiki, meʻa mai mo e Palesiteni, kae ʻumaʻā e Palesiteni Mālōlō, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku fofonga mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e konifelenisi ko eni hono 96, naʻa mau fokoutua pē, pea mau ʻi ai ʻemau fakakaukau, mau tui ʻa e tokolahi e konifelenisi ko eni he taʻu ni, he taʻu 1996. Ko e taʻu 1996 naʻe fakamanatu ai e taʻu siupele ko Sitaufa Haʻapu Pilolevu. Ka ko e taʻu ni, taha kotoa pē ʻi Haʻapai. Kakai ʻe niʻihi mei muli, ngaahi siasi kehekehe. Pea ʻoku ou tui ko e koloa e konifelenisi ko eni, ke tau lava ʻunuʻunu mai mei he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ke tau lava mai ki he motu ni, ke tau maʻu meʻa mai ʻo meʻa. He kolosi fakamisiteli ko eni. Kolosi kotoa pē ʻi he taimi, ko e meʻa pē naʻe ngaohi ʻe he tangata. Kolosi ko eni, kolosi ia naʻe foaki mei langi. Pea ʻoku ou tui ko e fakamanatu ia kiate kitautolu, konifelenisi ko eni, hangē ko e fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he Palesiteni. ʻI he polokalama ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAsenita konifelenisi ko eni, naʻa tau fai hono lotua mo hono hūfia. Tau ʻunuʻunu kotoa mai pē, tau ko eni ʻo fakatauange, tau maʻu e ivi mei he kolosi. Hangē ko e huluhulu naʻe fai ʻe he ʻaposetolo. Tokāteline ʻo e kolosi ko e meʻa ngalivale kiate kinautolu, fakatau ki mala. Ka ki he kakai ʻoku fakatau ki he moʻui, kiate hangē ko kitautolu, ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Fakakoloa ai kitautolu he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi kei ʻomai e faingamālie ko eni, ke tau lava falala mo tau tui ki he ivi mo e mafai ʻo e kolosi. Tau ʻunuʻunu mai ki he motu ni ʻo fakakoloa kitautolu. ʻO fakatatau ki he tatau kotoa pē ʻo fakakoloa kitautolu, hono ngaahi ʻasenita. Tau fakatau mei he meʻa ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, fakakoloa fakataha kitautolu. Ke tau lava fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē, fakakoloa kitautolu he konifelenisi ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Fakamālō atu ki he siʻi kau faihiva, mo e kau pule hiva. Tau laveʻi pē, teuteu kotoa pē ʻoku mou fai, ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fai. Pō ni fai e pōlotu ʻe tolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi vahevahe kotoa ki ai ʻa e konifelenisi ko eni, ke fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē. Ke fai ai ʻetau fakafetaʻi, fai ai ʻetau fakamālō, mo fai ai ʻetau fakatauange, ko e kaveinga e konifelenisi ko eni. Hoko mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, fakakoloa, fakapapitaiso kitautolu, tau maʻu mafai e ivi ʻo e Laumālie, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia ʻoku fakakakato kotoa pē, fakakoloa kitautolu. Ko ia ko ʻetau tuʻutuʻuni ʻetau pōlotu he pō ni, ʻoku ou laveʻi pē he polokalama, ko ʻetau hiva pē ʻe nima, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha hiva ʻe lava mai heni. Ko e hiva ʻa e Vahefonua ʻAmelika, Tonga Leleka, Vāhenga Tumuʻomuʻa, Vāhenga Lofanga, mo e hiva ʻa e TTI. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha hiva heni, ʻoku ʻikai kau mai he polokalama ko eni, pea kole atu, kae ʻatā ke fakaongo mai, fakamanatu mai kitautolu. Fakakakato e fatongia. Ko ia ko ʻetau tuʻutuʻuni ʻetau pōlotu ko eni he pō ni, pehē ni hono tuʻutuʻuni. Ka hili fakavaʻa ko eni, ʻoku ou kole atu, lele ʻetau foʻi takai ʻe taha. Tau fiemaʻu ko e takai ʻe taha, ʻa e hiva lelei, ʻa e hiva lelei. ʻIkai te ke toe fai ha hiva lelei, ʻa e hiva lelei pē. ʻOku lava mai mo e hiva lelei. Tau takai ʻe taha, ʻa e ngaahi hiva ko eni ʻe nima. ʻOsi ko ia, kole leva kia Nōpele. Nōpele Havea Tuʻihaʻangata, kātaki mai ʻo fakakakato ʻuluaki fakakoloa ʻetau pōlotu he pō ni. Ka ʻosi ko ia e meʻa ʻa Havea Tuʻihaʻangata, kole atu leva ki he hiva ko ia ʻa Vahefonua ʻAmelika, mo e hiva Tonga-Leleka, mou hiva kimoutolu, hiva ko ia ʻe ua. ʻOsi ko ia, ʻoku ou kole leva ki he lea fika ua, lea ʻa Sione Uēsile Tangi, ʻi Nuʻusila, fakafofonga Nuʻusila, fai ʻetau lea. ʻOsi ko ia e hiva ko ia, ʻa e lea ko ia, ʻoku ou kole leva ki he hiva e vahe muʻomuʻa, potu muʻomuʻa, mo e vāhenga lofanga, fai haʻamou hiva. ʻOsi leva e hiva ko ia, ʻoku ou kole leva ki he lea fika tolu, ʻe Matiola, fai ʻetau hiva, ʻetau lea. ʻOsi ia pea fai leva e hiva ko ē, EDI. Pea ko ia ʻoku ou kole atu. Kapau te nau ʻatu ki ai, fononga atu ki he taimi, ʻe tau toe ʻai fai takai. Ko ia ʻoua fakakaukau ke ke foki. ʻOua fakakaukau ke ke holo meʻa heni. Naʻa fai ʻoku sai hiva, ʻuluaki pea ko e hiva ko hono ua ko e ia. Ko e meʻa pē eni. Kapau te nau ʻatu ki he taimi, tau toe ʻai pē mo e fai takai. Haʻapai eni ʻo pehē. Tau ʻai pē tautolu ke mou veuveuveu. Tau ko e koloa e fakatonu. Pea tau meʻa koa e ko e. Hono laumālie fakakoloa kitautolu e hiva. Ka mai fakakoloa ko tau pē, mana ke fakakakato ka tau pē ko tau pē. ʻO ʻetau pōlotu he pō ni. Mālō. kau. Kae fofola mai ʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē: Ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻiate au. Ua ʻo e fekau. ʻOua te ke ngaahi maʻu ha tamapua, ka ko e fakaʻatā ʻo e meʻa ʻo e langi ʻi ho ngata, pe ʻo māmani ʻi lalo ni, pe ʻo e tahi ʻoku lalo fonua. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tau ki ai. Ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fua. ʻOku ou ʻeke e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi he tangata, ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai. Ka ʻoku ou fai meesi ki he afe ʻo e tangata, ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate au mo tauhi ʻeku fekau. Tolu ʻo e fekau. ʻOua te ke takuanoa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua. He ʻikai lau ʻe Sihova ʻoku taʻehalaia ia, ʻa ia ʻoku takuanoa hono huafa. Fā ʻo e fekau. Manatu ʻa e ʻaho Sāpate ke tauhi ke tapu. Ko e ʻaho ʻe ono te ke ngāue ai, ʻo fai ai e ngaahi ʻaho kehekehe. Ka ko hono ʻaho fitu ko e Sāpate ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Kapau ʻoku fai ʻe koe ha ngāue, ʻa koe mo e fānau tangata pe fānau fefine, ko e tamaioʻeiki pe ko e kaunanga, pe ko e fāmani, pe ko e nofo kuo. Ko e ʻaho ia naʻe ngaohi ʻe Sihova e langi mo e fonua, ʻa e tahi mo e ngaahi meʻa kehekehe, pea ne mālōlō ʻi hono ʻaho fitu. Ko ia naʻe tāpuakiʻi ai ʻe Sihova e Sāpate mo ne tāpuaki ia. Nima ʻo e fekau. Fakapapau ki ho tamai mo e faʻē, koeʻuhi ke lahi ho ngaahi ʻaho ʻi kelekele, ʻa ia ʻe foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ono ʻo e fekau. ʻOua naʻa ke fakapō. Fitu ʻo e fekau. ʻOua naʻa ke tōnounou. Valu ʻo e fekau. ʻOua naʻa ke kaihaʻa. Hiva ʻo e fekau. ʻOua naʻa ke tuku fakapoonoi ki ho kaungāʻapi. 10 ʻo e fekau. ʻOua te ke manumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi. ʻOua te ke manumanu ki he uaifi ʻo ho kaungāʻapi, pe ki haʻane tamaioʻeiki, pe ki haʻane kaunanga, pe ki haʻane pulu, ki haʻane ʻasi, pe ki ha meʻa pē taha ʻo ho kaungāʻapi. ʻĒmeni. Pea lotu fakamanatu ʻo e Siasi kuo ʻuluaki. Pea mo e Heli Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Palēmia Tonga, Samuela Tupou Hio, mo Lord Tupou. Tapu atu Sea, ʻoku ou monū atu maʻu Sea Polo. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, mo e Palesiteni mo e Faifekau. Tapu ki he kaungā fakahoko fatongia ʻo e pō ni. Tapu atu ki he houʻeiki mēmipa ʻo e konifelenisi kakato. Tapu mo e ngaahi kau hiva ʻeiki ʻo e pō ni. Tapu atu ki he Solo mo e ʻUlulangi. Taka ʻi Pule Laʻā ʻo e pō ni, ʻa e talangata ʻiate au fai tō maʻu. ʻA e fakakakato e fatongia kuo vahe mai moʻoku he efiafi ni. Heli Kuini, ko e fiefia ia mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he taulamaha ʻo e fakahoko ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē konifelenisi. Tūʻuta lelei ai e konifelenisi kakato. Talamai fakahāʻele mai ki Fuakava ʻi Lifuka he ʻaho ni. Te tau kau fakataha ai he efiafi ni. Talitali fiefia mai konifelenisi kakato ʻi he Vahefonua Haʻapai. Mei muʻomuʻa pē he fai mai ʻUlunga. Aʻu mai ki Haʻapai Hahake ni, aʻu atu ki Kauvai. Fiefia e loto kotoa pē, he talu pē ʻa e ongona mai mei Haʻa Folau. Tau ko maliu atu. ʻA e ʻamanaki fakahoko mai Fale Alea lotu ki Haʻapai ni. ʻOku mau fiefia, ʻoku mau lau, ʻoku mau tāpuaki, ʻoku mau ngaahi monūʻia. Mau laveʻi pē mautolu ia, mau tuha, mau tufa. Neongo naʻe fakatokalelei he tau tahi ʻo Tonga, ka ko mau tuha pē. ʻA e vahe mai pē kimautolu, ke mau nofo mai ki motu iiki ko eni. Vahe hau pē kimautolu he ʻōseni. Ka ʻoku mau fiefia. Tali konifelenisi. Ka ʻoku mau ongoʻi pē kimautolu ia, ʻoku mau monūʻia, mau lave ai. Talu pē ia mo ka teuaki mai mei tau maliu atu naʻa mau mai. ʻAho ni, ʻoku tali tuʻu he Fuakava. Mau lau monū mo e tāpuaki, lave ai ngaahi fāmili, siasi, mo e puleʻanga, mo e ngaahi kulupu fekauʻaki kehe. Lave ai pē ngaahi fālele mai pē taʻu kuo ʻosi, taʻu tefito pē ʻi he kamataʻanga mai taʻu ni. Ke vakai pē ʻoku ngaungaue pē meimei ako kotoa pē. Neongo ko e ngaahi fakavaka kehekehe. Ka ʻoku nau fakahoko e kiʻi ngāue ʻoku mahino, ko e talitali ʻenau kupu ʻe lava mai ʻi he konifelenisi. Kae lau e ngāue siasi ʻi he ngaahi potu siasi ʻo e fakalelei. Taumaiā ʻetau ako ʻo teu ʻo e konifelenisi. Pehē ki he puleʻanga ʻoku tui mo meʻa mai pē, meʻa fakataha mai pē Palēmia he kuo ʻosi mo e ngaahi fuʻu mīsini, mo e loli, mo e hā fua. Tanu e ngaahi hala ko e teuteu pē konifelenisi. ʻOku tau tui pē ko eni ko e tau holo pē ngaahi fuʻu loli, ʻe liuaki e puha Fuakava kae tanu ai leva Haʻapai ke ʻosi. Ka foki ke ʻaonga ʻo e tamai. Ka pehē mau fiefia ʻi he pō ni, ʻe tali lelei ʻa e konifelenisi. ʻE hangē pē ko e lave ko ʻemau ngaahi monūʻia, ka liuaki e puha Fuakava, ʻoku mau manga ʻo mau ki muʻa e sitepu ʻe 10 pe 20, ʻo kapau naʻa mau uelue mai pē nōmolo. Te u fakaʻosi pē talaloto ko eni. ʻI he ngaahi taʻu ko eni ʻoku nau ngāue ai, ko e Fale Alea, ʻi he Vahefonua Haʻapai, ko e fakafofonga ʻo e Kau Nōpele, kae ʻumaʻā ʻi he ngaahi taʻu naʻe hoko ai ko e Kōvana ʻo e Vahefonua. Ka ʻoku maʻu pē ha kiʻi faingamālie ke fakahohaʻa ha meʻa fakahoko. ʻO manako maʻu pē, kau maʻu pē he fakahoa ʻa e kolosi. Heni ko e tuʻa ko e kolosi ko ē naʻe hā fakasiteli. Pea hangē pē ko ē naʻe lave ki ai e Sea, ko e ʻapi ʻo e kouluaki, pule laʻā eni. Fakahoko eni, pulaki sākalamēniti. Mo e hisitōlia e ʻapi ni. He ko e tala ia ʻa Haʻapai, ko e tau ʻa Pulu ē, ko e pule laʻā eni. Pea ʻoku ou manako maʻu pē fakahoa ʻa e fonua. ʻUhinga he ko ʻemau mālohinga pē ia ʻo e kolosi. Hā pē ia he teu ko eni. ʻOku tolu ko eni ʻosi heni he Tokonaki, ʻe fakahoko e maʻimoa Fale Alea Ngoue, Tokonaki. ʻE ʻilonga pē ia, ʻi hono fakafua ʻe Sihova e nima ʻo e tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa ʻa e fonua. Hā pē ia ʻi tōkanga, fua tōkanga, ngātai, ʻe maʻa fale. ʻOku mau fakafetaʻi pē. He ko ʻemau mālohinga ʻi he fakahoa, ko ʻemau paoa ē ʻo Haʻapai, ko e kolosi. Pea hangē pē ko eni kuo ʻosi fakamatala, ngaahi tala ʻe he kau faifekau, kae pehē ki he Sea he pō ni. Ka ko e kiʻi fakaʻuhinga pē ʻaʻaku ia, ʻi he kiʻi tuʻunga lotu, tuʻunga fakalaumālie ko eni ʻoku ou ʻi ai. Ka mo e taimi kotoa pē ʻoku ou faʻa lava mai ki heni, ʻoku ou faʻa kiʻi kolosi mai pē au ē, kehekehe fakapoʻuli fā ko e nima, ʻoku ou ʻi hē ʻo fai kiʻi lotu. Maʻu pē faʻa kiʻi tala. Pea ʻoku ou ongoongoʻi pē ʻe au, ko e matapā ki hēvani, ʻe tuʻu ia heni. ʻE tuʻu ia ʻi heni, he meʻa ko eni ʻoku tuʻu ai e kolosi. ʻE tuʻu ai e matapā ko ē ki hēvani. ʻE hangē pē ko eni, ko hoʻomou ongoʻi pē, ʻa ia ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e ngaahi fānau. Ko hoʻomou ongoʻi pē konifelenisi, kuo mou teuteu ke hoko mai ʻa e fakamui, hangē ko e lau ʻa e ngaahi fānau. Ko fē pē ha potu māmani pe ko Tonga ni, feinga mai he vahe taha ki Haʻapai. He ko e matapā hēvani ʻe tuʻu heni. Feinga mai ke tau muimui he Tuʻi Haʻapai, ke tau hū ai ki Palataisi, ke moʻui taʻengata. ʻOi, ʻai, ʻoi. Talamonū atu taimi ko eni. Kae ʻumaʻā e Palesiteni, Sekelitali Konifelenisi, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Fakatauange pē te mou maʻu ha ngaahi fakataha maʻu kelesi, mo e ngaahi fakataha faitāpuekina ʻe he ʻOtua. Ke mou maʻu foki ha taimi fiefia, ke kiʻi vaʻa taimi ko ē, ʻo ʻi ai e vahe fonua mai. Ke leva kala. Teʻeki fai lea, lea ʻoku loto pē ke u fakafeʻiloaki atu ki he motuʻa ni. Sione Uaisele Tangi, mei Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu. Lolotonga fokotuʻu ʻi Nuʻusila. ʻE ʻikai ke u laveʻi, ke ke hā hono ʻuhinga, ʻe kau ʻi he lea, ʻi he pōlotu ʻo e pō ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, ki he meʻa ngāue ki au, ʻi he kau ʻi he pōlotu ko eni. Naʻe fakahāʻele mai e puha fuakava mei Tongatapu ʻi Haʻapai ʻi he 50 tupu. Fai mai e folau, efiafi ko e tuʻutuʻuni e palesiteni kia mou kātoa mai, naʻe tokosiʻi pē kau konifelenisi, fai ʻenau fāmili he vaka. Kātoa mai kau konifelenisi, meʻa atu e palesiteni, Sipesi. Kalisitiane, fai ʻetau fāmili. Lau ʻe Kalisitiane ko e falala ange e palesiteni ki ai. Lotu, lotu, lōloa ʻo e lotu. Kelesi e lotu. Fakatata Kalisitiane ko e palesiteni ʻoku kiʻi fofonga ʻikai ke fiemālie hono fofonga. ʻI lafe atu e faifekau ki he palesiteni. Palesiteni, ko e meʻa ʻoku hoko, Kalisitiane, fuʻu lōloa e lotu. Fai mai folau ia, ʻaho hake, ʻoku kei fai pē folau ke aʻu mai ki Pangai. Pea tuʻutuʻuni e palesiteni, mou kātoa mai ke fai ʻetau fāmili. Pea tuʻutuʻuni e palesiteni, Kalisitiane, fai ʻetau fāmili ʻo e pongipongi. Teʻeki ke maʻu tuku e kau fakafofonga, ʻēmeni e lotu ia. Pea fakatata e faifekau ʻikai ke fiemālie e palesiteni. Pea kiʻi lafe atu e faifekau ki he palesiteni, palesiteni, ko e meʻa ʻoku hoko, Kalisitiane, fakatamulu e lotu. Sea, ke kiʻi lea lōloa ko e fakatamulu. ʻOku ou fakamālō atu ki he Vahefonua Haʻapai. Ko e pōlotu feʻiloaki ko eni. ʻOku ʻafio e Tuʻi Haʻapai ʻi Haʻapai. Pehē ko e nōpele ʻi Haʻapai. Pehē ko e ʻEiki Palēmia ʻi Haʻapai. Mo e kakai ʻo Haʻapai, ko ʻenau talitali ʻa e konifelenisi. Pea moʻoni e fanongo mai mei Tonga ki he ngaahi polokalama Haʻapai. Masani, Haʻapai masani. Naʻe fakaʻuhingaʻi ʻe he Kōvana Haʻapai, Haʻapai loto maʻa, Haʻapai loto lelei. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻe au ʻa e fakamālō ki Haʻapai Veu, kāinga Foʻoneʻone, ʻi hono talitali lelei ʻa e konifelenisi hono 95 ʻi he Vahefonua Haʻapai. Masani e meʻa kotoa pē. Masani e fonua. Masani hono kakai. Masani e talitali. Masani e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku meʻa mai e konifelenisi, naʻe meʻa mai e sekelitali ke mau fononga ki ai he uike ni pē. Ko ʻetau ʻalu ki Haʻapai, ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau Loma. Tau ʻalu ki Loma, tau fai meʻa faka-Loma. ʻOku pehē pē ʻetau ʻalu ki Haʻapai. Tau ʻalu ki Haʻapai, tau fai meʻa faka-Haʻapai. Fakamālō atu, kāinga Haʻapai. ʻOku ou fakafofongaʻi heni e kāinga muli kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke nau heni, ko au pē ʻoku ou sio ki he polokalama ʻa e pō ni mei Nuʻusila ko ia. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, Hauaiʻi, Fisi, Haʻamoa, Siapani, mo fē ha fonua muli. Ke mau fakamālō, mo mau ʻofa atu kia Koti Fenisi, mo e 15. Ko Nuʻusila, Sea, ʻoku tokamālie ke lele lelei pē ʻa e tauhi lotu ʻi he vahefonua Nuʻusila. ʻOku ʻofa mai ʻa e vahefonua Nuʻusila ki he Koti Fenisi hono 95. Ko ʻenau talamonū, hangē ke maʻu ʻa Koti Fenisi kelesiʻia he taimi kotoa pē. Ko e kiʻi tuʻunga lea nounou ʻaʻaku ʻi he kolosi feʻiloaki ko eni. Haʻapai masani. ʻUhinga ki he loto. ʻE ʻai au kiʻi tuʻunga lea, Haʻapai melino. Haʻapai melie. Haʻapai melie. Ko e melie ko ia, ʻuhinga ia, e foʻi lole. Ko hono kofukofu, ko e toʻo ko e foʻi lole, ʻoku melie ʻa e foʻi lole. Naʻe kalanga ʻe he Palesiteni mālōlō ʻo mavahe atu, ʻAmanaki Havea, ʻa e meʻa fakaʻeiki, ʻa e fineʻeiki aʻuaʻu ʻo e siasi. Ko hono meʻa naʻe pehē, kuo folau e fineʻeiki mo e melie. Ka tau nofo kitautolu ʻo meimei melie pē. Nofo kitautolu ʻo kofukofu ʻo foʻi lole. Ka folau e fineʻeiki mo e melie. ʻOku pehē pē ʻemau lele mai ʻi Haʻapai, Sea. ʻOku melie ʻa e meʻa kotoa pē. Melie e talitali. Melie e hiva. Melie e kakai. Melie e fonua. Melie e meʻa kotoa pē. Ko Haʻapai melie ia. ʻOku lau pē ki ai e folofola. Monūʻia ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakakautoamate. Ko e lao ʻa Sihova ʻene manako. ʻE lao ʻoʻona ʻoku fakalaulauloto ʻi he ʻaho kotoa. ʻIkai ngata ai, ʻoku hangē ha ʻakau tuʻu he vai. Ko hono lau ʻe ʻikai mae. Pea ʻoku fua maʻu pē ia. ʻOku ʻikai ha meʻa te ne fai ʻoku monūʻia pē. ʻOku pehē pē Haʻapai. Ngāue ʻoku tau fai. Tau falala pē tautolu ki he ʻEiki. Ko e hā e meʻa te tau fai, ʻoku monūʻia pē ia. He ʻoku tau falala ki he ʻEiki. Ko e ngāue ko eni ʻoku fai he uike ko eni. Melie, melie, melie. Papa Kusi. ʻE fakasai ke meʻa ʻe pio momo pea. Naʻe meʻa ange e kau hiva Haʻapai ki he konifelenisi ʻa e taʻu kuo ʻosi ʻi Vavaʻu. ʻOsi atu pē e kau hiva ko eni ʻa Tonga Teka naʻe ʻi ai e kau fefine ai. ʻA e lea naʻa nau fai pē he houa ʻilo kotoa pē. Tau ō ki he toli. Tau ō toli. Pau pē au e toli fai pē Nuʻusila. Naʻa ku toe fai e toli ʻi Vavaʻu he kau fefine Haʻapai. ʻOku tuku e houa ʻilo. Mei fasi honau nima he taki mai ena. Ka ko e toli ʻoku meʻa ko ē ʻo, ʻoku fanga fakatapu, ʻo faʻo ʻi he teu ko ē naʻe fai. Ko e kau tupe ena ia ʻoku fanongo e kau fefine ʻAmelika. Tau ō fāngota. Pea ke ʻuhinga ki ai ko e hā ʻenau ʻuhinga he tau fāngota. Ko e ʻuhinga ke nau ō, ʻoku ʻi ai e feke mōmoa, ʻoku ʻi ai e fakatapu, ʻoku ʻi ai e ika masiva ʻi he talitali. Haʻapai. ʻAi pē melie. Ko e Haʻapai masani. Kuo pau ke fāngota e kau fefine mei Tongatapu mo ʻAmelika mo Nuʻusila ʻi he talitali. Fakaʻosi pē, fakaʻosi ʻaku toe. Naʻa ku lea ʻi Haʻapai, ʻi he pōlotu fakamāvae. Naʻe fai foki e tufa taʻovala ʻi Haʻapai. Pea naʻa ku hala, hala, tokoni pule ʻo Siaʻatoutai, ʻo meʻa ai pē ʻa e faifekau pule ʻo Tongatapu. ʻOku ou lea ai, Vavaʻu. Hala. Motuʻa ko eni. Ka ʻoku sai pē ko e motuʻa Vavaʻu. Ko ia ʻoku ou kole atu ʻa Tonga Leleka. Naʻa ku fanongo he kau finemātuʻa naʻe ʻalu holo he hala ʻanenai ē. Lahi fakahaʻapai ʻaku ʻave. Hangehangē ʻe fai ha tufa fakahaʻapai. Ke maʻu pē ha taʻovala fakahaʻapai mei hē. Ke ʻalu mei ki Nuʻusila. Ia mahino ka maʻu ia. Toki melie mo Haʻapai. Ke kau ka hala. Melie pē. Ko e ʻi he konifelenisi 95, tau kātoa mai ʻo ʻomai Haʻapai he 2018. ʻIkai ha tuʻunga lea ia, hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Ka ko e kau fakataha pē he ngaahi muʻaki lea kuo tau fanongo ki ai. Pehē foki ki he lotu lelei mo e fakafeʻiloaki naʻe fai ʻe he sea he kamataʻanga. Kau pē he fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Faingamālie ko eni, kuo tau toe liliu mai ai, Pangai Haʻapai, hangē ko e lave ʻa e sea ʻanenai, hili eni ha taʻu ʻe 20 tupu mai. Fakamālō lahi atu ki he kau hiva. Neongo ko e kau hiva mei he ako māʻolunga ʻi Tupou, kau hiva mei ʻAmelika. Ko naua ʻoku na fakafofonga mai ʻa e ngaahi hiva mei tuʻa, ʻikai ko e hiva mei Haʻapai ni. Fakamālō lahi atu foki ki he hiva mei ʻOtu Muʻomuʻa. Pea pehē foki ki he hiva Tonga ʻAmelika. Ko e ngaahi fakamālō ki he ngaahi hiva ko eni. Ko moutolu, mou fakafofonga mai ʻa e ngaahi kau hiva mei Haʻapai he pō ko eni. Neongo foki ko hoʻomou leʻo ʻo kimoutolu, ʻoku ʻikai ke fakaongona ia he ngaahi tafaʻaki lahi ʻo e ngaahi konifelenisi. Ka ko hoʻomou leʻo eni he pō ni, ʻoku hiki e fakafetaʻi mo e fakamālō, fakalāngilangi ʻa e ʻEiki. Ko ia ke tau fakataha moʻui mai ki he konifelenisi hono 95. Ko ʻetau fehāʻaki fiefia, ka tau feʻiloaki fiefia mai ki Pangai ʻo Tulilaʻā. Hangē pē ko e meʻa ʻa e houʻeiki, hangē pē ko e fakahālea kimuʻa. Tau kātoa mai, tau mātā meʻa masani. Haʻapai masani, Haʻapai melie ē, ʻoku lave ki ai e fakafofonga mei Nuʻusila. Ka ko hono lea pē ia. Ko ʻetau tūʻuta mai, tau lele mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Mei Tonga ʻEiki, Vavaʻu Lahi, Funga Fonua, pea pehē foki ʻi ʻOtu Mulina. Naʻa tau lele kotoa mai pē, kāinga ni ʻoku tailiili, manavasiʻi. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakakaukau mai ki Haʻapai, siʻi ngali siʻisiʻi, ka mohu tāpuaki pē. Mohu tāpuaki pē he loto lelei ʻa e ʻEiki mo ʻene ʻofa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. He ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua motu atu fā. ʻOku tau lotu ki ai. Naʻa tau lotu, mei hono ngaahi ke lotu, ka tau hūfia ʻa e konifelenisi ko eni. Ka tau feʻiloaki fiefia ʻi he pōlotu ko eni. Ka feʻiloaki ʻa e konifelenisi 95 ʻi Haʻapai. Ka tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e pō ni ia ko e pō pē ia fiefia. Ke tau feʻiloaki moʻui. Ko ʻetau felōngoaki lelei mai ki heni he pō ni. Ke māfana noa pē, ke mamata ki he fetukutuku mai ʻa e fanga kiʻi ʻotu motu. ʻE lave atu ki he uafu, ʻa e fakahifo mo e fakaheka, ʻa e folau atu mo e folau mai. Fetukutuku mai, ko e ʻuhinga ko e konifelenisi, ʻai ke māfana noa pē ai. Fakamālō lahi atu pē kau fakataha mo e sea, fakamālō atu ki he ngaahi kau hiva, he ko moutolu pē ʻoku mou hiva, ko moutolu pē ʻoku mou teu ʻa e ngaahi tēpile, kamata pē ia ʻaneefiafi. Fuʻu tēpile mo masani, mo melie, naʻa tau ʻinasi kotoa pē ʻaneefiafi. Fakamālō lahi atu. Ko moutolu pē siʻi ngaahi kau hiva, ʻoku mou fai ʻa e teu, teu ʻo fale, teu ʻo tuʻa. Pea tau mātā pē hono masani mo hono fakaʻofoʻofa, pea moʻoni pē mau fanongo mai he ngāue ʻa Haʻapai Masani. Fakafetaʻi kotoa pē kitautolu ki he ʻEiki heʻetau ʻinasi ai, ʻo tau lave ai. Fiefia ko ē he feʻiloaki mo e fakafeʻiloaki ʻo e pō ko eni. He ʻoku fai ai e felōngoaki lelei, ngaahi maheni, ngaahi kaungālotu, ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kaungāako. ʻIo, pea mo e fānau ako. Fiefia makehe pē e finemotuʻa ko eni. He naʻe ʻi ai pē ngaahi taʻu, taʻu naʻe valu, naʻe fai e fakahoko fatongia mo e hoa. Pea tau fakahoko. Pea naʻa mau lau pē mo e kiʻi fāmili ʻa Haʻapai, ko homau ʻapi ia. Ko e ʻātakai hao, ko e ʻātakai maʻu, ʻātakai fakaʻofoʻofa. Melino, mo nonga mo fiemālie. Ka ko e toe foki mai ko eni, Sea, hangē pē ha toe foki mai ki ʻapi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni ʻoku maʻu he pōlotu fakakoloa ʻo e konifelenisi ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fiefia foki, Sea, ko ia, ko e felōngoaki lelei mo e fanga kiʻi fānau ako. Naʻa nau form taha pē mahalo mo ua ʻi he taimi ko ē, talanoa eni ki he 1980 tupu mo e 90 tupu. Ka ko e toe foki mai ko eni ʻo feʻiloaki fiefia holo mo e kiʻi fānau ako. Ka fakamolemole pē ʻikai ke fai ha pōlepole. Ko e fiefia pē ʻa e faiako. Ka ko e faʻē, tōnounou ai pē. Mātā e kiʻi fānau ako ko nautolu eni, nau hoko ko e ngaahi faʻē, ngaahi tamai ʻo loloto mai. Ko kinautolu eni ʻoku nau fua ʻa e ngaahi kaveinga ʻo e konifelenisi ko eni ʻoku tau ʻi ai. Kinautolu eni nau hoko ko e kau setuata lahi, ko e kau fai hiva lelei, ko e kau talāsiti lahi, kau setuata fakakolo, ka māfana noa atu loto. Fiefia fakataha, lea fakataha pē, 3 Sione vahe 4. Ka meʻa pē ʻoku fai e fiefia, ʻoku sio ki he fānau, nau lalaka he maama ʻe ua. Fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Kaveinga fakakonifelenisi foki ʻoku tau situʻa ki ai. Naʻe nofo ʻa e tokanga ʻa e konifelenisi ke fakafoʻou e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ako. Konifelenisi 95, tau kamata ni, nofo ʻa e fakakaukau, mo e kaveinga, ʻi he ngāue ʻa e fafine, pe ko e fakafoʻou ʻi he mālie, ʻe lava pē ke pehē ʻa e kakai fefine ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole pē, ʻikai ke u au ke lava fakafofongaʻi lelei ko e ngāue ʻa e fafine. Ka ko e fai pē, hangē ko e lave ʻanenai, ʻoku pē ʻa e faingamālie ke fiefia pē, mo e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e hangē pē ko ʻetau mātā, ko e Potungāue Fafine, ko e kakai fefine kotoa pē ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka hangē pē ko e lea ʻoku tau maheni mo ia, ko ʻapi ia ʻa fafine. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakafofongaʻi lelei pē ʻe he kakai fefine ʻo Haʻapai ko e ngāue ʻa fafine. Ke tau mātā lelei pē ʻa e meʻa kotoa ki ai, ke fakaʻofoʻofa mo masani hotau ʻapi ni, naʻa mo Haʻapai kātoa. Ngāue ʻa e siʻi kakai fefine, ngaahi hoa kau faifekau, hoa kau sētuata, siʻi ngaahi faʻē, kakai fefine kotoa pē ʻo Haʻapai, fakamālō atu ai. Fakafoʻou, ko e lava lelei ia, ko e ngāue ʻa fafine ʻa Haʻapai, tau mātā, meʻa masani. Foʻou, nau feinga ke fakaʻofoʻofa, fakafoʻou ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē ʻi fale pea mo tuʻa. Naʻa mo e ngaahi hala ena hangē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, fai hono feinga ke fakafoʻou, fakalelei, saukulu. Haʻapai, tau fakafoʻou pē, ko ʻetau tokanga pē, ʻi hotau tala, hotau hingoa ko e fakaholo ke ʻiloa ʻo Haʻapai ia, ʻa e ʻOtu Motu Angaʻofa. Toe fakafoʻou pē ʻetau ʻofa. Toe fakafoʻou pē hotau anga fakakaumeʻa, ʻetau fakapotopoto, ʻetau tauhi, mo ʻetau ʻofa ki he ʻEiki, pehē foki ki heʻetau tauhi mo ʻetau ʻofa ki he Tuʻi Haʻapai. ʻI ai ngaahi meʻa te tau tokanga ki ai, fai hono fakalelei, ko hono fakafoʻou, ko e ngaahi meʻa ē. Ko e folau kotoa pē foki ʻoku ʻi ai hono ngaahi uta. Ko ʻetau folau mai ko eni mei he ngaahi feituʻu kehekehe ki he konifelenisi, tau haʻu pē mo hono ngaahi uta. ʻOku uta mai ʻa e puha fuakava ki Haʻapai. Ka hangē ko e lave ʻanenai, tau mo liliu mai ʻa e ngaahi uta. He muimui mai he puha e fuakava ʻa e ngaahi kaveinga lahi, ʻa e fakaongosia lahi, ʻa e tāpuekina lahi. Taimi tatau, ʻoku ne ʻomi ha tāpuaki lahi mo e kelesi ʻoku faufaua. Pea ʻoku melemo hifo ai pē ʻa e ngaahi fakaongosia hono kotoa. ʻA ia ʻe mātuku atu ʻa e konifelenisi, ʻoku tau foki ai pē mo e ngaahi uta. Foki ai puha e fuakava. Pea foki atu ai fanga kiʻi uta ʻe niʻihi, mahalo ʻoku fihi ai ʻa e kiʻi feke mōmoa ʻo Haʻapai. tapu, ʻa e kiʻi ika mōmoa. Foki atu hono ngaahi talanoa melie, ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē. ʻOfa ke tau ʻinasi kotoa pē ʻi hono kelesi ʻo e konifelenisi ko eni. Pea tāpuaki ʻa e folau ʻa e konifelenisi ʻe 95. Pea tau fai ai ʻa ʻetau fakafoʻou ʻi he meʻa ʻo e sino, mo e ʻatamai, mo e laumālie. ʻOtua ʻofa atu. Mālō. ʻAi ke ʻi ai ʻo hiva mai, ē? Sāpate he taimi ko eni. Sea, ko e kole, kole atu. Ko e aofaki ʻo e tala fakatapu ʻo e lotu mo e fonua he pō ni. ʻAtā kiate au ke tali e koloa ko eni. Ko e koloa ko eni ʻoku mahuʻinga ke fai atu kolōlia ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ʻafeitaulalo, kae fakahoko ʻa e fakaʻānaua naʻe fai ʻi he vahaʻa taʻu ʻe taha ʻo e fale taʻu fakakonifēnisi. Ko e koloa ko ia ʻoku taʻimālie ai e ngaahi vahefonua. Ka ʻoku ou tuʻu he pō ni ke fakafofonga atu ʻa e vahefonua Tongatapu. ʻEne ʻAfio Mataʻi Kuini, Houʻeiki Nōpele, Houʻeiki Palēmia, ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Fonua Hauaiʻi, kaeʻumaʻā e Sea ʻo e meʻa, ʻa e Kōmiti Paleʻi, kaeʻumaʻā e kau sea tokolahi, mo e ngaahi kāinga kotoa pē, kotoa pē ʻo Hauaiʻi. Kuo mau ō mai ke talia ʻa e fakaʻānaua naʻe fakamohe mei ʻulu. Ke kau he fiefia, ke kau he poupou, ʻi he vahaʻa taʻu ʻe 22 ʻo e mavahe ʻa e Tuha Tuʻakava ʻi Hauaiʻi. Sea, naʻa ku tuʻu he konifelenisi 96 heni. Ka koeʻuhi ko ʻetau aʻusia ʻa e fiefia, pea lahi hono talanoa ʻona, ʻa e ʻofa kāfakafa kuo fai ʻe Taʻehāmai. ʻI he laku pē lelei e hau ʻo e fonua, ke ne ʻafio ʻi Hauaiʻi. Kaeʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ke fakaola e mīsini mo e fakaʻamu naʻe fai. Ke ʻaʻakai mai ē, ke lava he monū mo e taau ʻo e fakamoʻoni atu kuo fai ʻi he tōpili ʻa e kolosi ʻo Hauaiʻi, ke tau malini ai ha kelesi taʻemomoʻi. Lava monū ai ʻa e vahefonua Tongatapu. Sea, ʻi he uike ʻe ua kuo hili ʻo fai mai e kamataʻanga e uike ni, naʻa mau tuʻu holo atu ki he vahefonua Tongatapu ke fai e fakahekeheka. Ka vahefonua Tongatapu, kaeʻumaʻā e kāinga mei muli, taumuʻa mai ʻa e folau ʻi loto. Nofo pē ke u vakai ki he fiefia. Pea fai pē ʻa e fakaʻamu mo e kole ki he ʻOtua. Taʻofi e faʻitoka mo e ngaahi faingataʻa. Kae angiangi ki he natula. Lava fakahoko ʻa e fakaʻamu naʻe fai ʻi he taʻu fakakonifēnisi. Laumālie lelei pē ʻa e vahefonua Tongatapu. Kaeʻumaʻā e ngaahi siasi fakakolo. Te u Pea ʻoku vakai ai ki he lēsoni fakafeangai ʻo e ʻaho ni. Maʻake vahe 6. Ki he talanoa nounou, kolokola ʻa Sīsū ki heʻene kau ako. Mou ʻalu, mou ʻalu he kauvai. Fakamālō Sīsū, mou ʻalu he kauvai. Pea tuku ʻe Sīsū ʻa e kakai, kae ʻunuʻunu atu ʻa e ʻEiki he tafa ʻo e moʻunga ʻo punou ʻo lotu. Ko e akonaki kuo ʻomi he kolokola fakafeangai ʻo e ʻaho ni, Haʻu mai ki he Advent, kau mai kau hiva ʻEiki, ko e ngaahi tufakanga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki. Ko e tufakanga ʻa e kau ako, ko e tufakanga ʻa e kakai, ko e tufakanga naʻe ʻunuʻunu ai e ʻEiki ki he tafa ʻo e moʻunga ke fai ha lotu. Fakamoʻoni ai e Saame naʻe lau he ʻaho ni. Lēsoni ʻo e efiafi ni, 45 ngaahi Saame. Kau ai ha pou hiva tokolahi taha. Naʻe ui ai ʻe he kakai fakasaame, ʻe hiva ʻa māmani kātoa mo e ngaahi puleʻanga. ʻOku ou tui ʻoku langilangi ai e pou hiva ʻEiki ʻo e pō ni. Taimi naʻe hiva ai ʻa ʻAmelika, hiva ʻuluaki, hiva ʻe ua, ko e mokulukulu pē ʻo e mata. ʻOku mākani. Ko e hiva naʻe ʻomai mei he koloa lahi mei Paina, naʻa nau hake na pou, ʻo ke pē meʻa ʻi he. Ka mākani. Ko e koloa hoʻomou meʻa mai ke tau fakalāngilangi e konifelenisi ʻo mau. ʻOku ou fakamolemole atu, kapau ʻe ʻikai taau e fakahoha ʻoku fakafofonga atu e fonua Tongatapu. Sea, ko e lelei taha ʻo e moʻui ni, te u ʻoange ʻa e fonua Tongatapu ke nau fononga mai. Ke hā, mau muimui mai heʻene ʻAfio, ʻo mai mai. Ke hā, ke mau muimui mai he Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali ʻo e Konifelenisi, he Palēmia, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa. Ko e meʻa ke fakamahino ko e pē lea ʻo e papai. He foʻi ʻoneʻone na, ʻalu ke ʻā. Pā pē ʻa e moana ʻikai lava he papa, ko e foʻi ʻoneʻone pē. ʻA e meʻa ʻa ʻAmelika ki he meʻa siʻisiʻi ʻaupito ʻaupito, ka mou lava tau ke pē ʻa e meʻa ʻikai na. Haʻu e hiva ono, kehe ia mo e tau. malanga ʻa e fēfē he taʻu, maʻa taʻu ʻe 30. Toʻu tangata kehe. Ka ʻi he fakatauange ʻa e fakahā ko eni, fakatauange ki he ʻOtua. Fakamalumalu e kolosi he ʻaho ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ni. Tau fononga mo e kolosi, ko e meʻa eni. Lea e fononga ko eni, ʻa māka hona, leva e māka. ia, tau haʻu mai pē ʻa ʻAmelika, ko e mou loto pē, mou mate. Sino mai ke, ko e mau mai matapā, ko e matapā, ko e kai pē ko e wai ko e. Konifelenisi ko eni naʻe fai ko eni ʻo mai ki Tonga ni, naʻa mau feinga he 2004. Ka ko eni, feinga ke mai ko e tiki, ʻe ke lava. Ka ko e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻa e Kuini, ka ko ia, ko ia naʻe feinga lahi taha, ʻo mai ko e tiki, feinga mai ka. Ka ko e kōmiti ko ē naʻe fai, naʻe ʻeke ko ē naʻe tali, ko e fakamahino pē he taki ko eni ko e tuʻunga naʻe fakafola ʻe he Kuini, ʻo mai ka fai, ka fakamālō ʻa e Kuini. Mo ko e lelei, mai ʻa e konifelenisi, fai mai ʻa e. Pea ʻoku ou tui, ka tui ko e tau pea mo e laine ko ē naʻe hoko. Ka ko eni ʻoku ou tui ko eni mamae, tō lalo Haʻapai ia. Pea ke tau toe lea, tō lalo Haʻapai ia kotoa. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e fai mai konifelenisi ʻa ʻOni. ʻE ʻomai ʻa e faingamālie maʻa. fakafetaʻi ʻOtua. ʻO fakamālō atu, hāʻele ʻo ʻoua atu mai. Ka tau mai mo tāpuaki ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻi he palēmia, meʻa ʻi he kau nōpele, kau tupou, ka meʻa ʻi he ʻosi mai e puleʻanga kau minisitā. Ko e tāpuaki ʻa e fonua ni ʻoku meʻa mai. Fakapapau ke tau maʻu ai pē. Ko e tāpuaki ʻa e fonua ni ʻoku maʻu ai pē. ʻO tāpuaki ʻo lau ʻi he ʻasi ai hapai. Mālō ia. ʻOlo tau, ʻolo pē loa pē. Fakapapau ʻa e meʻa ko ʻololo. Fatongia ko ʻololo. Puleʻanga, ʻe fai fatongia ko e kai. Ko e molemole. Ko e sō ko eni ke fai ko ē, ka fitu ko putu. ʻO ako eni ke mau ko putu. ʻAi taimi ko ē ka fai ʻa e sō nei. Fiu pē ngā ke tolu ko ʻava mo e ua. Ka noa he talēkita ko ē ʻa ko ia, ko Masimiti. ʻIkai ke te toe fai ia, ʻai, ʻalu ke kau pala. ʻO pē pē kau pala ki o mālie ia. Fai na sīpinga ngāue. Ke ʻomai ko ē, ko e fonua ʻe ʻaliʻali ʻo ʻomai lelei. Ia kau ʻomai ko ē, ʻo tau mo ke ʻafio, ke ʻafio, ke moʻui meʻa, mo ke fonua, mo ke ʻafio, ko e taʻe pā. Lai tonu, ko e manu. Hai meʻa moʻui, meʻa moʻui. Meʻa, meʻa maʻu, ko pē hā. ʻOku tui ko e koloa ʻa e papai. Fai hotau lelei taha. ʻIa ko tau pē tau fai, fai pē tau lelei taha. Tau ʻomai, ʻia ko tau fai, ʻa e lāngilangi ʻo tau vaivai, ʻa e tau masi. Fakateline e kolosi, fakafetaʻi. Ko e meʻa fakamamahi, ka fakamā ia ki he kakai ʻoku tau ki mama. Ka ki he kakai ʻoku tau mau hūfanga he tala fakatapu kuo muʻaki aofia ʻe he faifekau. Kae ʻatā pea mo e fānau toʻutupu failotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, ke mau hoko atu ki he foʻi ʻaitemi hono ua. Houʻeiki konifelenisi. Ko e fānau toʻutupu eni ʻo e failotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka ko e fuofua taimi eni ke mau fakahoko ai ʻa e polokalama pehē ʻi he ngaahi konifelenisi. Pea ʻoku fuofua fakaava ia he vahefonua Haʻapai. Pea ʻoku fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he pō ko eni. Line in. Neongo kuo mau loloa, ka ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ʻemau kau he lau, ka mau lau, kau he lau, ka mau lau he kau. He houa fakakoloa ko eni. Ko e taʻu eni ʻe 20 tupu ʻa e mavahe ʻa e konifelenisi mei he foʻi ʻoneʻone. Ka ʻoku fiefia e fānau toʻutupu ke mau kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻi he ngaahi konifelenisi. Houʻeiki konifelenisi, ko e hiva te mau fai atu, ko e Tui Pīkitai ki ho Kolosi. Ko e talaloto ʻa e tokotaha fau hiva ni, naʻa ne ʻalu noa pē ʻo afe ʻi he ngaahi hala fakatau ki he mate. Kae fakafetaʻi, ne toki ʻā hono mata ʻo ʻilo, tā ko e kolosi ʻo Kalaisi. Ko ia ʻoku tau Fānau toʻutupu, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe kiate koe, pea mei he fānau toʻutupu ʻo e failotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Tali ʻa e kolosi. Ko ia ʻa e moʻuiʻanga. Ko ia ke hao ai, ka te u hao ai ki he moʻui taʻengata. Houʻeiki konifelenisi, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kaumeʻa, kae ʻumaʻā ʻa kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai ki he kolosi hā fakaminisiteli kuo toka ʻi he kelekele ʻo e lotu. Ko e ʻaitemi fakaʻosi te mau fai atu, neongo ʻoku kei toe lahi pē ʻa e ngaahi teuteu, ka ko e ʻuhinga ko e taimi kuo fuʻu māʻuloloa. Kapau pē ʻe toki ʻi ai ha faingamālie mo e fānau toʻutupu, te mau kei tali fiefia ke fakakakato ʻa e ngaahi ʻaitemi kuo teuteu he fānau. Ko e hiva fakaʻosi te mau fai atu ko e Tufunga. Ko Sīsū pē ko e tufunga ia ʻoku pau. ʻOku pau ki hoʻo moʻui, pea pehē ki he moʻui ʻa e fānau toʻutupu. Te ne tokoniʻi koe, te ne tokoniʻi kimautolu ʻi he ngaahi faingataʻa kehekehe. ʻIo, kapau he ʻikai ke kau ʻa Sīsū pea mo ʻetau fononga, ke hoko ia ko e kāpasa ki hoʻo fononga. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe mei he falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, pea mei he fānau toʻutupu, ko e kolosi hā fakaminisiteli eni. ʻOku ʻatā ia kiate koe. ʻAtā ia ki he taha kotoa pē. Ke ke meʻa mai ʻo fai haʻo lotu. Kole haʻo hūfia mo haʻo tāpuaki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kolosi hā fakaminisiteli ʻi māmani. Ka ko e kelekele ʻo Pulevaʻa, kuo toka ai ʻa e kolosi hā fakaminisiteli. ʻI ai e fakaafe mei he fānau toʻutupu. ʻUluaki Kolinitō vahe 2, veesi 18. Ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa ngalivale ki he kakai ʻoku fakatau ki mala. Ka ki he kakai ʻoku fakatau ki he moʻui, ko e ivi ia ʻo e ʻOtua. Ko au, naʻa ku fanongo, naʻe hā e kolosi fakamisiteli ʻi Lifukani Haʻapai. ʻA ia naʻe hā ia ʻi he ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa, 1975. Kiate au ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga ʻa e hā ʻa e kolosi ni ʻi Haʻapai ni. Kae sai, ka tau fanongo ki he talaloto ʻa e fānau. ʻIo, naʻa ku fanongo mo au ai, he ko e feituʻu ia ne papitaiso ai ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa ʻene ui ko Pulelaʻā. Ka ko e fehuʻi, ko e hā nai e mahuʻinga ʻo e fakakaukauloto ki he kolosi? Kae tuku muʻa ke mau talatalanoa atu mo e toʻutupu ʻo Pangai ni ki he mahuʻinga ʻo e hā ʻo e kolosi. ʻIo, ʻoku moʻoni. Ko e fakalaulauloto ia ʻo e kolosi, ko ʻetau fua kolosi, ko ʻetau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, ʻoku moʻoni. Ko e mahuʻinga ʻo e kolosi kiate au, ko e fakatomala. Ko e kolosi, ko e fakalaulauloto. ʻE houʻeiki konifelenisi mo e kau fanongo, ʻoku mau fakamoʻoniʻi atu ʻa e moʻoni ʻo e ivi liliu moʻui ʻa e kolosi hā fakamisiteli. Ko ʻetau tafoki, tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū ki heʻetau moʻui, pea tau tui ki ai. ʻIo, ko e fakalaulauloto ia ʻo e pō ni, ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ki heʻetau moʻui. Tā e houa mo e taimi ke hipoaki mei langi. Ha kolosi fakamisiteli ʻo toka ʻi Lifuka Haʻapai. Mahuʻinga makehe ʻa e kolosi kāinga, ʻo e konifelenisi. Kiʻi miniti ʻe ua ʻoku toe ko eni ke tau fakalaulauloto muʻa. Tau kuikui, tau fai pē ʻa e lotu. ʻOfa pē ʻa e ʻOtua ki māmani pea naʻa ke foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko kitautolu. Sīsū naʻe pehē, ʻofa ki māmani, naʻa ke fehiʻa ke mate he taha angahala. Naʻa ke tō he tau ke hao tangata. Faingofua hoʻo mate ʻaʻau ʻi heʻemau tō ki māmani. ʻAi haʻatau pole, ʻo ke finish. Ke tau foki mo e mahuʻinga makehe ʻo e kolosi. Ke tau fua fiemālie. Tau aʻu ai he ʻitāniti ʻo e moʻui. ʻIa, ʻi he fakamālō lahi eni ki he Taʻahine Kuini, ʻo e konifelenisi, ʻi he mai homou taimi, tau fakalaulauloto ai he mahuʻinga ʻo e kolosi. ʻetau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e loto ʻofa ʻiate kimautolu, ʻo ʻanahiri, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua.